Federasaun Badminton konsidera governu halo diskriminasaun hodi tau liu prioridade ba modalidade desportiva seluk kompara ho sira. Komisaun Organizadora Federasaun Badminton, Guilhermino da Cruz, sujere ba governu tenke investe iha modalidade hotu, tenke halo planu ne'ebé imparsiál, hodi labele diskrimina modalidade seluk. Enkuantu Prezidente Federasaun Badminton, Francisco Yani, orgullu ho maun-okan laran di'ak ne'ebé mak suporta ona sira durante ne'e, ajuda haburas no habelar modalidade badminton iha komunidade nia leet. Enkuantu totál partisipante ne'ebé sei partisipa iha eventu Federasaun Badminton ne'ebé sei realiza iha loron 17 to'o loron 19 fulan Dezembru ne'e, hamutuk ema na'in 235, kompostu husi joven feto no mane, husi idade 15 to'o 17, inklui tinan 25. Ohin, 15 Desember 2024. Komisaun Organizadora eventu promosaun badminton ba joven hakarak hato'o sentimentu midar no moru durante preparasaun to'o loron ohin. Asaun promove badminton ida-ne'e hapar ho polítika governu hanesan tuirmai: enkoraja inklinasaun joven iha atividade desportu nasionál no internasionál, kria konsiénsia joven ba moris saudavel no partisipa iha desportu hodi promove pás no dame iha Timor-Leste. Forma juventude ho espíritu aas no konsiénsia forte ba valór síviku hodi lidera ho efetivu. Hahú ba polítika refere, ami komisaun hamutuk ho estrutura Federasaun Badminton volunteer forma komisaun organizadór hodi organiza eventu ida ohin loron, servisu inísiu. Ami buka fundus, ami hakbesik ba governu hanesan inan-aman. Maibé tarde ona, tanba orsamentu alokadu no relatóriu ezekuta orsamentu hotu ona. Ami mós hakbesik ba setór privadu, hanesan kompañia sira, suporta husi loja, kompañia balun iha Dili laran, lolo liman ona, maibé seidauk sufisiente atu hala'o ou realiza eventu ida-ne'e. Komisaun mós hakbesik ba maun-okan laran di'ak, nia iha fuan boot hakarak dezenvolve no suporta Federasaun Badminton. Komisaun sente maun-okan ne'e fantástiku no úniku tebes. Hanesan timoroan, maun-okan laran di'ak ho espíritu imparsiál bele fó suporta atu dezenvolve timoroan iha Timor-Leste. Ami-nia rekomendasaun ba governu: favór investe iha kualkér modalidade. Tanba ne'e rikusoin importante ba nasaun. Favór kria planu imparsiál, lalika kria prioridade ba modalidade ida-ida. Ne'e kria gap, diskriminasaun boot entre modalidade hotu. Ne'e kontra ona polítika governu ne'ebé mak matenek iha leten no impede dezenvolvimentu ba modalidade hotu-hotu. Favór kuida, dezenvolve no investe ba juventude sira-nia interese no talentu ne'ebé maka maka'as iha Timor laran. Ikus, karik iha liafuan moruk mak nakonu husi konferénsia ida-ne'e, ami komisaun husu deskulpa barak. Dala barak buat moruk ne'e mak bele fanun ema sira atu boka servisu maka'as. Hamutuk ita serví ba labarik no joven sira. Obrigadu ba kolaborasaun no dezenvolve labarik sira no joven sira iha Timor-Leste. Ikusliu ami agradese boot ba Maromak, tanba nia kbiit no grasa mak ita ami bele servisu to'o ohin loron. Obrigadu. Badminton iha komunidade nian leet. Hanesan timoroan, mai ita de'it liafuan, espíritu servisu no nia sentimentu hamutuk hamenus ko'alia barak. Hodi mai ita hatutan liman hamutuk dezenvolve ho nonook. Servisu preparasaun ida-ne'e hamutuk ho ema ne'ebé fantástiku hotu. Tanba komisaun iha antusiazmu, valór, knaar ne'ebé aas tebes, tidak mengeluh. Komisaun sira nakonu ho espíritu dezenvolvimentu. hamutuk servisu ne'ebé difisil ho tempu ne'ebé aperta, maibé aloka tempu sein limite hodi termina eventu ida-ne'e ho susesu. Totál husi under 17, under 15, under 17, under 25, hamutuk 256 lebih. Nah, ne'e sei iha tan, orsida lokraik mak ami sei taka, para sei bele sa'e tan. Ne'e, ha'u hanoin, ne'e riku, riku, riku buat Timor nian. Ne'e, joven barak, ita bele, ita kuida sira, ita suporta sira, sira bele moris di'ak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.